Hola y buenos días. This is Stephen French from alevelspanish.co.uk. So, in this video, it's basically lexical items or vocabulary items related to the A2 medio ambiente, the A2 Spanish medio ambiente topic. What I'll do is I'll say the word on the top, the Spanish word, and underneath you'll have the English translation. I hope you find this useful and interesting. So off we go. Un arrecife. Un arrecife. El atún. El atún. Una ballena. Una ballena. Decomisar. Decomisar. Erosionar. Erosionar. Una especie. El litoral. El litoral. El pez espada. El pez espada. Una red, una red. La sobrepesca, el suelo, urbanizable, urbanizable. Un vertido, un vertido. Aislar, aislar. Aplanar, aplanar. Arder, arder. El bolsillo, el bolsillo. Un bote. Un bote. Una caja. Una caja. La celulosa. La celulosa. Comprimir. Comprimir. Un contador. Un contador. Deshacerse de, deshacerse de. Un dispositivo. Dosificar, dosificar. El encargado. Enjuagar. Enjuagar, escurrir, escurrir, esparcir, esparcir, el grifo monomando, el grifo monomando. La palanca, la palanca. Plegar, plegar. Socorrido, socorrido. Voluminoso, voluminoso. El abrigo. Albergar, albergar. El almacenamiento, el amaranto, el asentamiento.
En barbecho. En barbecho. Una capa freática. Una capa freática. La cuenca del polvo. La cuenca del polvo. Polvo. El derroche. El derroche. El etiquetado. El etiquetado. Las explotaciones madereras. Las explotaciones madereras. Febril. Febril. Una hectárea. Una hectárea. Las llanuras. Las llanuras. Un oleoducto. Un oleoducto. Los pastos. Los pastos. Una presa. Una presa. Rehuir. Rehuir. La salinización. La salinización. La soja. La soja. La tala. La tala. El trigo. El trigo. Enterarse de. Enterarse de. Un yacimiento. Un yacimiento. So there we have it. There's about 50 different lexical items, verbs, nouns, the odd adjective. Hopefully you find that useful. So that's vocabulary related to the A2 Spanish Medio Ambiente topic. And this is Stephen French from alevelspanish.co.uk. Looking forward perhaps to listening or to for you or for me to be on your ears, as it were, in the future. Hasta la vista y buena suerte.